Bonjour, aujourd'hui on continue de lire Sido suivi de Les Vrilles de la Vigne de Colette. On a fini Sido. La semaine dernière on a lu les 4 premières nouvelles de Les Vrilles de la Vigne. Donc on est arrivé à la 5e nouvelle, Nonoche pour Willy. Le soleil descend derrière les sorbiers, grappé de fruits verts qui tournent çà et là aux roses aigres. Le jardin se remet lentement d'une longue journée de chaleur dont les molles feuilles du tabac demeurent évanouies. Le bleu des aconites a certainement pâli depuis ce matin, mais les reines Claude, vertes hier sous leur poudre d'argent, ont toutes ce soir une joue d'ambre. L'ombre des pigeons tournoie, énorme sur le mur tiède de la maison, et éveille d'un coup d'éventail Nonoche qui dormait dans sa corbeille. Son poil a senti passer l'ombre d'un oiseau. Elle ne sait pas bien ce qui arrive. Elle a ouvert trop vite ses yeux japonais d'un verre qui met l'eau sous la langue. Elle a l'air bête comme une jeune fille très jolie, et ses taches de chatte portugaise semblent plus en désordre que jamais. Un rond orange sur la joue, un bandeau noir sur la tempe, 3 points noirs au coin de la bouche, près du nez blanc fleuri de rose. Elle baisse les yeux et la mémoire de toute chose lui remonte au visage dans un sourire triangulaire. Contre elle, noyé en elle, roulé en escargot, sommeille son fils. Qu'il est beau, se dit-elle, et gros, aucun de mes enfants n'a été si beau. D'ailleurs, je ne me souviens plus d'eux. Il me tient chaud. Elle s'écarte, creuse le ventre avant de se lever pour que son fils ne s'éveille pas. Puis elle bombe un dos de dromadaire, s'assied et bâille en montrant les stries fines d'un palais 3 fois taché de noir. En dépit de nombreuses maternités, Nonoche conserve un air enfantin qui trompe sur son âge. Sa beauté solide restera longtemps jeune, et rien dans sa démarche, dans sa taille svelte et plate, ne révèle qu'elle fut, en 4 portées, 18 fois mère. Assise, elle gonfle un jabot éclatant, coloré d'orange, de noir et de blanc, comme un plumage d'oiseau rare. L'extrémité de son poil court et fourni brille, s'irise au soleil comme fait l'hermine. Ses oreilles, un peu longues, ajoutent à l'étonnement gracieux de ses yeux inclinés, et ses pattes minces, armées de brèves griffes en cimeterre, savent fondre confiantes dans la main amie. Futile, rêveuse, passionnée, gourmande, caressante, autoritaire, Nonoche rebute le profane et se donne aux seuls initiés qu'a marqué le signe du chat. Ceux-là même ne la comprennent pas tout de suite et disent « Quelle bête capricieuse !» Caprice, point, hyperesthésie nerveuse seulement. La joie de Nonoche est tout près des larmes, et il n'y a guère de folles parties de ficelle ou de balles de laine qui ne finissent en petites crises hystériques avec morsures, griffes et feulements rauques. Mais cette même crise cède sous une caresse bien placée, et parce qu'une main à droite aura effleuré ses petites mamelles sensibles, Nonoche, furibonde, s'effondrera sur le flanc, plus molle qu'une peau de lapin, toute trépidante d'un ronron cristallin qu'elle file trop aigu et qui parfois la fait tousser. Qu'il est beau, se dit-elle en contemplant son fils. La corbeille devient trop petite pour nous deux. C'est un peu ridicule, un enfant si grand qui tète encore. Il tète avec des dents pointues maintenant. Il sait boire à la soucoupe, il sait rugir à l'odeur de la viande crue, il gratte à mon exemple la sciure du plat, d'une manière anxieuse et précipitée, où je me retrouve toute. Je ne vois plus rien à faire pour lui, sauf de le sevrer. Comme il abîme ma 3e mamelle de droite, c'est une pitié. Le poil de mon ventre tout autour ressemble à un champ de seigle versé sous la pluie. Mais quoi? Quand ce grand petit se jette sur mon ventre, les yeux clos comme un nouveau-né, quand il arrange en gouttière autour de la tétine sa langue devenue trop large, qu'il me pille et me morde et me boive, je n'ai pas la force de l'en empêcher. Le fils de Nonoche dort dans sa robe rayée, patte morte et gorge à la renverse. On peut voir sous la lèvre relevée un bout de langue, rouge d'avoir tété, et 4 petites dents très dures taillées dans un silex transparent. Nonoche soupire, bâille et enjambe son fils avec précaution pour sortir de la corbeille. La tiédeur du perron est agréable aux pattes. Une libellule grésille dans l'air, et ses ailes de gaze rêche frôlent par bravade les oreilles de Nonoche, qui frémit, fronce les sourcils et menace du regard la bête au long corps en mosaïque de turquoise. Les montagnes bleuissent. Le fond de la vallée s'enfume d'un brouillard blanc qui s'effile, se balance et s'étale comme une onde.
Une haleine fraîche monte déjà de ce lac impalpable, et le nez de Nonoche s'avive et s'humecte. Au loin, une voix connue crie infatigablement, aiguë et monotone. Allons, venez, allons, venez, mes vaches! Allons, venez! Des clarines sonnent, le vent porte une paisible odeur d'étable, et Nonoche pense au seau de la traite, au seau vide dont elle léchera la couronne d'écume collée au bord. Un miaulement de convoitise et de désœuvrement lui échappe. Elle s'ennuie. Depuis quelque temps, chaque crépuscule ramène cette mélancolie agacée, ce vide et vague désir. Un peu de toilette? Comme je suis faite. Et, la cuisse en l'air, Nonoche copie cette classique figure de chahut qu'on appelle le port d'armes. La première chauve-souris nage en zigzag dans l'air. Elle vole bas et Nonoche peut distinguer 2 yeux de rat, le velours roux du ventre en figue. C'est encore une de ces bêtes où on ne comprend rien et dont la conformation inspire une inquiétude méprisante. Par association d'idées, Nonoche pense au hérisson, à la tortue, ces énigmes, et passe sur son oreille une patte humide de salive, insoucieuse de présager la pluie pour demain. Mais quelque chose arrête court son geste, quelque chose oriente en avant ses oreilles, noircit le vert acide de ses prunelles. Du fond du bois, où la nuit massive est descendue d'un bloc par-dessus l'or immobile des treilles, à travers tous les bruits familiers, n'a-t-elle pas entendu venir jusqu'à elle, traînant, sauvage, musical, insidieux, l'appel du matou? Elle écoute. Plus rien, elle s'est trompée. Non, l'appel retentit de nouveau, lointain, rauque et mélancolique à faire pleurer, reconnaissable entre tous. Le cou tendu, Nonoche semble une statue de chatte, et ses moustaches seules remuent faiblement au battement de ses narines. D'où vient-il, le tentateur? Qu'ose-t-il demander et promettre? Il multiplie ses appels, il les module, se fait tendre, menaçant. Il se rapproche et pourtant reste invisible. Sa voix s'exhale du bois noir, comme la voix même de l'ombre. Viens, viens, si tu ne viens pas, ton repos est perdu. Cette heure-ci n'est que la première, mais songe que toutes les heures qui suivront seront pareilles à celle-ci, emplies de ma voix, messagère de mon désir. Viens! Tu le sais que je puis me lamenter durant des nuits entières, que je ne boirai plus, que je ne mangerai plus, car mon désir suffit à ma vie et me fortifie d'amour. Viens! Tu ne connais pas mon visage, et qu'importe. Avec orgueil je t'apprends qui je suis. Je suis le long matou déguenillé par 10 étés, durci par 10 hivers. Une de mes pattes boit en souvenir d'une vieille blessure. Mes narines balafrées grimacent, et je n'ai plus qu'une oreille, festonnée par la dent de mes rivaux. À force de coucher sur la terre m'a donné sa couleur. J'ai tant rôdé que mes pattes semêlées de cornes sonnent sur le sentier comme le sabot du chevreuil. Je marche à la manière des loups, le train de derrière bas suivi d'un tronçon de queue presque chauve. Mes flancs vides se touchent et ma peau glisse autour de mes muscles secs, entraînés au rapt et au viol. Et toute cette laideur me fait pareil à l'amour. Viens, quand je paraîtrai à tes yeux, tu ne reconnaîtras rien de moi, que l'amour. Mes dents courberont ta nuque rétive, je souillerai ta robe, je t'infligerai autant de morsures que de caresses. J'abolirai en toi le souvenir de ta demeure, et tu seras, pendant des jours et des nuits, ma sauvage compagne hurlante, jusqu'à l'heure plus noire où tu te retrouveras seule, car j'aurai fui mystérieusement, lasse de toi, appelée par celle que je ne connais pas, celle que je n'ai pas possédée encore. Alors tu retourneras vers ton gîte, affamée, humble, vêtue de boue, les yeux pâles, l'échine creusée comme si l'enfant y pesait déjà, et tu te réfugieras dans un long sommeil, tressaillant de rêve, où ressuscitera notre amour. Viens! Nonoche écoute. Rien dans son attitude ne décèle qu'elle lutte contre elle-même, car le tentateur pourrait la voir à travers l'ombre, et le mensonge est la meilleure parure d'une amoureuse. Elle écoute, rien de plus. Dans sa corbeille, l'obscurité éveille peu à peu son fils qui se déroule, chenille velue, étend des pattes tâtonnantes. Il se dresse, maladroit, s'assied, plus large que haut, avec une majesté puérile. Le bleu hésitant de ses yeux, qui seront peut-être verts, peut-être vieillards, se trouble d'inquiétude. Il dilate pour mieux crier son nez chamois où aboutissent toutes les rayures convergentes de son visage. Mais il se tait, malicieux et rassuré. Il a vu le dos bigarré de sa mère assise sur le perron. Debout sur ses 4 pattes courtaudes,
Fidèle à la tradition qui lui enseigna cette danse barbare, il s'approche, les oreilles renversées, le dos bossu, l'épaule de biais, par petits bonds de joujou terribles, et fond sur Nonoche qui ne s'y attendait pas. La bonne farce, elle en a presque crié. On va sûrement jouer comme des fous jusqu'au dîner. Mais un revers de patte nerveux a jeté l'assaillant au bas du perron, et maintenant, une grêle de tapes sèches s'abat sur lui, commentée de fauves crachements et de regards en furie. La tête bourdonnante, poudrée de sable, le fils de Nonoche se relève si étonné qu'il n'ose pas demander pourquoi, ni suivre celle qui ne sera plus jamais sa nourrice et qui s'en va, très digne, le long de la petite allée noire, vers le bois hanté. La dame qui chante, pour Paul Rebout. La dame qui allait chanter se dirigea vers le piano, et je me sentis tout à coup une âme féroce, une révolte concentrée et immobile de prisonnier. Pendant qu'elle fendait difficilement les jupes assises, sa robe collée aux genoux comme une onde bourbeuse, je lui souhaitais la syncope, la mort, ou même la rupture simultanée de ses 4 jartelles. Il lui restait encore quelques mètres à franchir, 30 secondes l'espace d'un cataclysme. Mais elle marcha, sereine, sur quelques pieds vernis, effrangea la dentelle d'un volant, murmura pardon, salua et sourit, la main déjà sur l'obscure palissandre du Pleyel, au reflet de scènes nocturnes, je commençais à souffrir. J'aperçus à travers le brouillard d'encens dont se nimblent les lustres des soirées finissantes, le dos arqué de mon gros ami Maugis, son bras arrondi qui défendait contre les coudes un verre plein. Je sentis que je le haïssais d'être parvenu jusqu'à la salle du buffet, tandis que je m'étiolais, bloqué, assis de biais sur la canne dorée d'un siège fragile. Avec une froideur insolente, je dévisageai la dame qui allait chanter, et je retins le ricanement d'une diabolique joie à la trouver plus laide encore que je l'espérais. Cuirassée de satin blanc métallique, elle portait haut une tête casquée de cheveux d'un blond violent et artificiel. Toute l'arrogance des femmes trop petites éclatait dans ses yeux durs, où il y avait beaucoup de bleu et pas assez de noir. Les pommettes saillantes, le nez mobile, ouvert, le menton solide et prêt à l'engueulade, tout cela lui composait une face carline, agressive, à qui, avant qu'elle eût parlé, j'eusse répondu « Mange !» Et la bouche, j'attachai ma contemplation douloureuse sur ses lèvres inégales, fendues à la diable par un canif distrait. Je supputai la vaste ouverture qu'elle démasquerait tout à l'heure, la qualité des sons que mugirait cet antre. Le beau gueuloir! Par avance, les oreilles m'en sifflèrent et je serrai les mâchoires. La dame qui allait chanter se campa, impudique, face à l'assistance et se hissa dans son corset droit pour faire saillir sa gorge en pomme. Elle respira fortement, toussa et se racla la gorge à la manière dégoûtante des grands artistes. Dans le silence angoissé où grinçaient, punka minuscules, les armatures parfumées des éventails, le piano préluda. Et soudain, une note aiguë, un cri vibrant troua ma cervelle, hérissa la peau de mon échine. La dame chantait. À ce premier cri, jailli du plus profond de sa poitrine, succéda la langueur d'une phrase nuancée par le mezzo le plus velouté, le plus plein, le plus tangible que j'eusse entendu jamais. Saisi, je relevai mon regard vers la dame qui chantait. Elle avait sûrement grandi depuis un instant. Les yeux larges, ouverts et aveugles, elle contemplait quelque chose d'invisible vers quoi tout son corps s'élançait hors de son armure de satin blanc. Le bleu de ses yeux avait noirci, et sa chevelure, teinte ou non, la coiffait d'une flamme fixe toute droite. Sa grande bouche généreuse s'ouvrait, et j'en voyais s'envoler les notes brûlantes, les unes pareilles à des bulles d'or, les autres comme de rondes roses pures. Des trilles brillaient comme un ruisseau frémissant, comme une couleuvre fine, de lentes vocalismes caressés comme une main traînante et fraîche. Ô voix inoubliable! Je me pris à contempler, fasciné, cette grande bouche aux lèvres fardées, roulée sur des dents larges, cette porte d'or des sons, cet écrin de 1000 joyaux. Un sang rose colorait les pommettes calmouques, les épaules enflées d'un souffle précipité, la gorge offerte. Au bas du buste tendu, dans une immobilité passionnée, 2 expressives petites mains tordaient leurs doigts nus. Seuls les yeux, presque noirs, planaient au-dessus de nous, au-dessus de tout, aveugles et sereins.
Amour, chanta la voix, et je vis la bouche irrégulière, humide et pourprée, se resserrer sur le mot en dessinant l'image d'un baiser. Un désir si brusque et si fou m'embrasa que mes paupières se mouillèrent de larmes nerveuses. La voix merveilleuse avait tremblé comme étouffée d'un flot de sang, et les cils épais de la dame qui chantait battirent une seule fois. Oh, boire cette voix à sa source, la sentir jaillir, onde enivrante entre les cailloux polis de cette luisante denture, l'endiguer une minute contre mes propres lèvres, l'entendre, la regarder bondir, torrent libre, et s'épanouir en longues nappes harmonieuses que je fêlerais d'une caresse. Être l'amant de cette femme que sa voix transfigure, et de cette voix séquestrée pour moi seule, cette voix plus émouvante que la plus secrète caresse, et le second visage de cette femme, son masque irritant et pudique de nymphe qu'un songe enivre. Au moment où je succombais de délices, la dame qui chantait se tut. Mon cri d'homme qui tombe se perdit dans un tumulte poli d'applaudissements, dans ces wao wao qui signifient bravo en langue salonière. La dame qui chantait s'inclina pour remercier, en déroulant entre elle et nous un sourire, un battement de paupières qui la séparait du monde. Elle prit le bras du pianiste et tenta de gagner une porte. Sa traîne de satin piétinait, écrasée, entravait ses pas. Dieu, allais-je la perdre? Déjà je ne voyais plus d'elle qu'un coin de son armure blanche. Je m'élançai, sauvage, pareil en fureur dévastatrice à certains rescapés du bazar de la rue Jean Goujon. Enfin, enfin je l'atteignis, quand elle abordait le buffet, île fortunée chargée de fruits et de fleurs, scintillante de cristaux et de vin pailleté. Elle étendit la main et je me précipitai, mes doigts tremblants, offrant une coupe pleine. Mais elle m'écarta sans ménagement et me dit, atteignant une bouteille de Bordeaux, « Merci bien, monsieur, mais le champagne m'est contraire, surtout lorsque je sors de chanter, il me retombe sur les jambes. Surtout que ces messieurs et dames veulent que je leur chante encore la vie et l'amour d'une femme, vous pensez. » Et sa grande bouche, grotte d'ogre où niche l'oiseau merveilleux, se referma sur un cristal fin qu'elle eut d'un sourire broyé en éclats. Je ne ressentis point de douleur, ni de colère. J'avais retenu seulement ceci, elle allait chanter encore. J'attendis, respectueux, qu'elle eût vidé un autre verre de Bordeaux, qu'elle eût, d'un geste qui récure, essuyé les ailes de son nez, les coins déplorables de ses lèvres, aéré ses aisselles mouillées, aplati son ventre d'une tape sévère et affermi sur son front le devant de cheveux oxygénés. J'attendis, résigné, meurtri mais plein d'espoir, que le miracle de sa voix me la rendît. Toby Chien parle. Pour Miss Meg V. Un petit intérieur tranquille, à la cantonade bruit de cataclysme, Kiki la doucette, chat des Chartreux, se cramponne vainement à un somme illusoire, une porte s'ouvre et claque sous une main invisible, après avoir livré passage à Toby Chien, petit boule démoralisé. Kiki la doucette s'étirant. « Ha ha, qu'est-ce que tu as encore fait ?» Toby Chien piteux. « Rien. » Kiki la doucette. « À d'autres avec cette tête-là, et ces rumeurs de catastrophe ?» Toby Chien. « Rien, te dis-je, plutôt ciel. Tu me croiras si tu veux, mais je préférerais avoir cassé un vase ou mangé le petit tapis persan auquel elle tient si fort. Je ne comprends pas, je tâtonne dans les ténèbres, je... » Kiki la doucette, royale. « Cœur faible, regarde-moi. Comme du haut d'un astre, je considère ce bas monde, imite ma sérénité divine. » Toby Chien, interrompant, ironique. « Et enferme-toi dans le cercle magique de ta queue, n'est-ce pas? Je n'ai pas de queue, moi, ou si peu, et jamais je ne me sentis le derrière si serré. » Kiki la doucette, intéressée, mais qui feint l'indifférence, raconte. Toby Chien. « Voilà. Nous étions bien tranquilles, elle et moi, dans le cabinet de travail. Elle lisait des lettres, des journaux et ces rognures collées qu'elle nomme pompeusement l'Argus de la presse. Quand tout à coup, zut, s'écria-t-elle, et même crotte de bique, et sous son poing asséné, la table vibra, les papiers volèrent, elle se leva, marcha de la fenêtre à la porte, se mordit un doigt, se gratta la tête, se frotta rudement le bout du nez. J'avais soulevé du front le tapis de la table et mon regard cherchait le sien. « Ah, te voilà, ricana-t-elle, naturellement te voilà. Tu as le sens des situations. C'est bien le moment de te coiffer à l'orientale avec une draperie turque sur le crâne et des franges boules qui retombent, des franges boules.
Des franches bulles, parbleu, ce chien fait des calembours à présent, il ne me manquait que ça. D'une chiquenaude, elle rejeta le bord du tapis qui me coiffait, puis leva vers le plafond des bras pathétiques. J'en ai assez, s'écria-t-elle. Je veux faire ce que je veux. Un silence effrayant suivit son cri, mais je lui répondais du fond de mon âme. Qui t'en empêche, ô toi qui règnes sur ma vie, toi qui peux presque tout, toi qui, d'un plissement volontaire de tes sourcils, rapproches dans le ciel les nuages. Elle sembla m'entendre et repartit un peu plus calme. Je veux faire ce que je veux. Je veux jouer la pantomime, même la comédie. Je veux danser nue si le maillot me gêne et humilie ma plastique. Je veux me retirer dans une île s'il me plaît, ou fréquenter des dames qui vivent de leur charme pourvu qu'elles soient gaies, fantasques, voire mélancoliques et sages comme sont beaucoup de femmes de joie. Je veux écrire des livres tristes et chasses où il n'y aura que des paysages, des fleurs, du chagrin, de la fierté et la candeur des animaux charmants qui s'effraient de l'homme. Je veux sourire à tous les visages aimables et m'écarter des gens laids, sales et qui sentent mauvais. Je veux chérir qui m'aime et lui donner tout ce qui est à moi dans le monde. Mon corps rebelle au partage, mon cœur si doux et ma liberté. Je veux. Je crois bien que si quelqu'un ce soir se risquait à me dire « Mais enfin, ma chère, eh bien je le tue, ou je lui ôte un œil, ou je le mets dans la cave. » Kiki la doucette pour lui-même, dans la cave. Je considérerais cela comme une récompense, car la cave est un enviable séjour, d'une obscurité bleutée par le soupirail, embaumé de paille moisie et l'odeur aliacée du rat. Tobichien sans entendre. « J'en ai assez, vous dis-je. » Elle criait cela à des personnes invisibles, et moi, pauvre moi, je tremblais sous la table. Et je ne verrai plus ces tortues-là. Kiki la doucette. C'est quoi? Tobichien. Ces tortues-là. Je suis sûre du mot. Quelles tortues? Elles nous cachent tant de choses. Ces tortues-là, elles sont 2, 3, 4 jolies nids de fauvettes, pendues à lui, et qui lui roucoulent et lui écrivent. Mon chéri, tu m'épouseras si elle meurt, dit. Je crois bien, il les épouse déjà l'une après l'autre. Il pourrait choisir, il préfère collectionner. Il lui faut, car elle en demande. La femme du monde, coupe rosée, qui s'occupe de musique et qui fait des fautes d'orthographe, la vierge mûre qui lui écrit d'une main paisible de comptable, les 1000 horreurs, l'américaine brune aux cuisses plates, et toute la séquelle des sacrées petites toquées en col plat et cheveux courts qui s'en viennent, cils baissés et reins frétillants. Oh, monsieur, c'est moi qui suis la vraie Claudine et la fausse mineure, tu parles. Tout, elle souhaite ma mort, m'invente des amants, elle l'entoure de leur onde effrénée, lui faible, lui volage et amoureux de l'amour qu'il inspire, lui qui goûte si fort ce jeu de se sentir empêtré dans 100 petits doigts crochus de femme. Il a délivré en chacune la petite bête mauvaise et sans scrupules, matée si peu par l'éducation. Elles ont menti, forniqué, cocufié, avec une joie et une fureur de harpie, autant par haine de moi que pour l'amour de lui. Alors, adieu tout, adieu presque tout, je le leur laisse. Peut-être qu'un jour il les verra comme je les vois, avec leur visage de petites truies gloutonnes. Il s'enfuira, effrayé, frémissant, dégoûté d'une vie inutile. Je haletai autant qu'elle, émue de sa violence. Elle entendit ma respiration et se jeta à 4 pattes, sa tête sous le tapis de la table contre la mienne. Oui, inutile, je maintiens le mot, ce n'est pas un sale petit bulle bringé qui me fera changer d'avis encore. Inutile s'il n'aime pas assez ou s'il méconnaît l'amour véritable. Quoi? Ma vie aussi est inutile? Non, Tobichien, moi j'aime tant tout ce que j'aime. Si tu savais comme j'embellis tout ce que j'aime et quel plaisir je me donne en aimant, si tu pouvais comprendre de quelle force et de quelle défaillance m'emplit ce que j'aime, c'est cela que je nomme le frôlement du bonheur, caresse impalpable qui creuse le long de mon dos un sillon velouté comme le bout d'une aile creuse l'onde, frisson mystérieux prêt à se fondre en larmes, angoisse légère que je cherche et qui m'atteint devant un cher paysage argenté de brouillard, devant un ciel où fleurit l'aube, sous le bois où l'automne souffle une haleine mûre et musquée. Tristesse voluptueuse des fins de jour, bondissement sans cause d'un cœur plus mobile que celui du chevreuil, tu es le frôlement même du bonheur, toi qui gis au sein des heures les plus pleines et jusqu'au fond du regard de ma sûre amie. Tu oserais dire ma vie inutile, tu n'auras pas de pâté ce soir. Je voyais la brume de ses cheveux danser autour de sa tête qu'elle hochait furieusement. Elle était comme moi, à 4 pattes, aplatie, comme un chien qui va s'élancer, et j'espérais un peu qu'elle aboierait. Kiki la doucette révoltée. Aboyer? Elle?
Elle a ses défauts, mais tout de même, aboyer, si elle devait parler en quatre pattes, elle miaulerait. Tobichien poursuivant. Elle n'aboya point, en effet. Elle se redressa d'un bond, rejeta en arrière les cheveux qui lui balayaient le visage. Kiki la doucette. Oui, elle a la tête angora, la tête seulement. Tobichien. Et elle se remit à parler, incohérente. Alors voilà, je veux faire ce que je veux. Je ne porterai pas des manches courtes en hiver, ni de col haut en été. Je ne mettrai pas mes chapeaux sans devant derrière, et je n'irai plus prendre le thé chez Rimmels, non, Redelsperger, non, chose, enfin. Et je n'irai plus au vernissage, parce qu'on y marche dans un tas de gens l'après-midi, et que les matins y sont sinistres, sous ces voûtes où frissonne un peuple nu et transi de statues, parmi l'odeur de cave et de plâtre frais. C'est l'heure où quelques femmes hitouses, vêtues de robes minces, et de rares hommes errent, avec la mine verte d'avoir passé la nuit là, sans gîte et sans lit. Et le monotone public des premières ne verra plus mon sourire abattu, mes yeux qui se creusent de la longueur des entr'actes et de l'effort qu'il faut pour empêcher mon visage de vieillir, effort reflété par 100 visages féminins, raidis de fatigue et d'orgueil défensif. Tu m'entends, s'écria-t-elle, tu m'entends, crapaud bringé, excessif petit boule cardiaque, je n'irai plus aux premières, sinon de l'autre côté de la rampe, car je danserai encore sur la scène, je danserai nue ou habillée pour le seul plaisir de danser, d'accorder mes gestes au rythme de la musique, de virer, brûler de lumière, aveuglée comme une mouche dans un rayon. Je danserai, j'inventerai de belles danses lentes où le voile parfois me couvrira, parfois m'environnera comme une spirale de fumée, parfois se tendra derrière ma course comme la toile d'une barque. Je serai la statue, le vase animé, la tête bondissante, l'arbre balancé, l'esclave ivre. Qui donc a osé murmurer trop près de mon oreille irritable les mots de déchéance, d'avilissement? Tobichien, chien de bon sens, écoute bien, je ne me suis jamais senti plus digne de moi-même. Du fond de la sévère retraite que je me suis creusée au fond de moi, il m'arrive de rire tout haut, réveillé par la voix cordiale d'un maître de ballet italien. Eh, ma mignonne, qu'est-ce que tu penses? Je te dis saut de basque, deux, et un petit pour finir. La familiarité professionnelle de ce luisant méridional ne me blesse point, ni l'amicale veulerie d'une pauvre petite marcheuse à 50 francs par mois qui se lamente résignée. Nous autres artistes, n'est-ce pas, on ne fait pas toujours comme on veut. Et si le régisseur tourne vers moi au cours d'une répétition son mufle de dogue bonasse en grayonnant « C'est malheureux que vous ne pouvez pas taire vos gueules tous !» Je ne songe pas à me fâcher, pourvu qu'au retour, lorsque je jette à la volée mon chapeau sur le lit, une voix chère, un peu voilée, murmure « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Sa voix à elle avait molli sur ces mots. Elle répéta comme pour elle-même avec un sourire contenu « Vous n'êtes pas trop fatigué, mon amour ?» Puis soudain éclata en larmes nerveuses, des larmes vives, rondes, pressées, en gouttes étincelantes qui sautaient sur ses joues joyeusement. Mais moi, tu sais, quand elle pleure, je sens la vie me quitter. Kiki la doucette. Je sais, tu t'es mis à hurler? Tobichien évasif. À hurler, non. Je mêlais mes larmes aux siennes, voilà tout. Mal m'en pris, elle me saisit par la peau du dos comme une petite valise carrée, et de froides injures tombèrent sur ma tête innocente. Mal élevé, chien hystérique, saucisson larmoyeur, crapaud à cœur de veau, phoque obtus. Tu sais le reste, tu as entendu la porte. Le tisonnier qu'elle a jeté dans la corbeille à papier, et le seau à charbon qui a roulé béant, et tout. Kiki la doucette. J'ai entendu. J'ai même entendu, ô chien, ce qui n'est pas parvenu à ton entendement de bulle simplée. Ne cherche pas. Elle et moi, nous dédaignons le plus souvent de nous expliquer. Il m'arrive, lorsqu'une main inexperte me caresse à rebours, d'interrompre un paisible et sincère ronron par un kif féroce, suivi d'un coup de griffe foudroyant comme une étincelle. Que ce chat est traître, s'écrie l'imbécile. Il n'a vu que la griffe, il n'a pas deviné l'exaspération nerveuse ni la souffrance aiguë qui lancine la peau de mon dos. Quand elle agit follement, elle ne dit pas en haussant tes épaules carrées, elle est folle. Plutôt cherche la main maladroite, la piqûre insupportable et cachée qui se manifeste en cris, en rires, en course aveugle vers tous les risques.